Tumimbul do Jahowa jala ingkon dipuji. Mantap. Ingkon dipuji di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok na badia i. Timbo do dolok i jala uli. I ma dolok, dolok aha ma i? Dolok Sion. Ai malo-malo ma hamu puang. Jadi, di dia do dolok Sion i? Dison do i, Pak. Dison. Di dia? Ndang adong huida. Na dia ma i? Maksudna kan, Pak, tinggal di dolok Sion do hita. Jadi na tinggal di dolok do hita? I do. Boasa ma badia dolok Sion i? Au, Pak, au. Oh, boasa ma boru? Ala dison do tinggal Raja Daud. Kan didok Jahowa, di Sion dolokku na badia i do hupillit rajangku. Tabut perjanjian pe dison do. Hamutal, ai malo ma puang gellengta on. Bah, songon bapakna ma. Beta hamu. Sepania. Nangkin dapot ni anakku on di ladang. Dibuat tuson. Gabe gok do gana-ganaan dison ala ni si Somba Baal i. Nga di sude inganan huida adong patung Baal dohot angka pelean. Magigi do ahu tu bau ni pelean ni halak i. Nga 12 taon ahu mamarenta. On ma tingkina. Ingkon huulahon do na nidok ompungki na jolo. Ingkon diurupi Jahowa do ho. I do. Sai martangiang do ahu arian borngin. Denggan. Hubaen nama boa-boa. Dokkon ma tu sude halak na laho tahancurhon nama gana-ganaan i. Ah, mura do di sana. Bah, di san ma tuhor. Pargahu do dibaen hamu. Hancurhon ma. Ingkon dihancurhon do sude gana-ganaan di luat on. Bapa! Bapa, dungo jo! Bapa, sai modom dope bapa. Bereng jo, nga dihancurhon si Josia angka patung, asa holan Jahowa na disomba. Bah. Hancur nama bangso on dibaen si Josia i. Na dirimpu i do pintor olo halak mangihuthon ibana. Nga sian na jolo disomba angka halak Baal. Nga sian ompungta na jolo songon i. Siloak do i, muruk ma annon Baal. Muruk Baal nimmu. Pa, bereng ma tu luar an. Nga dihancurhon si Josia sude patung Baal na di Juda dohot di Jerusalem. So adong mangalo patung i. Diboto bapa do, gabe godang do na mangihuthon si Josia. Berarti ndang porsea be ho tu Baal. Oto ma ho. Dialo ho Baal. Dialo ho ahu. Bapakmu sandiri. Lomo ma disi. Pokokna adong do rencanangku. Santabi, Inang. Mangkatai jo hita. Bege jo ahu, Inang! Sibaen mantan. Aha i? Tolong jo. Dok ma tu raja i, asa unang dihancurhon angka patung i. Gabe marjea do annon ibana. Hona ma annon keluargana. Hona ma annon bangso on. Diboto ho do, dialo ibana angka sisomba Baal. Muruk ma annon Baal i tu ibana. E, sai lalap do Baal i dianggarhon ho. Laho ho, husuru annon ditangkup ho. E, unang, bege jo ahu. Tolong jo. Bege da, hudok pe songon i, asa unang susa do ho. Boa ma molo mate annon raja i? Songon bapakna na hinan. Tingkirhon ma. Boa ma annon angka gellengmi? Umgogo do Jahowa sian angka sisomba Baal i, Hamutal. Unang mabiar ho da. Alai nga lobi sataon taulahon on. Sahat tu andigan ma tabaen songon on? Ba sampe sae ma sude. Ise i? Tuan, nga ro be panurirang Sepania. Adong do donganna. Oh, mauliate. Hujumpangi pe nasida da. Jaga ma gellengta ate. Unang diida nasida na mabiar ho da. Jahowa, sintong do na huulahon on? Na jolo pe ndang boi dihancurhon ompungku sude inganan panombaon ni Baal i. Boha nama bahenonku? Tuan, on si Jeremia sian Anatot. Mauliate ma nga ro ho, Jeremia. Horas ma. Raja Josia, godang do na setuju dihancurhon angka gana-ganaan i. Nga diulahon hami be songon rencanami, Tuan. Nga 18 bulan taulahon on. Gabe lam godang do halak na mangihuthon hita. I do memang. Alai tong dope godang na manomba Baal, termasuk ma sibaen Matan i. Mangalo do i tu hita. I do, olo do gabe dialo angka halak hita ala ni on. Tutu do i. Tuan, na borat do dihilala ho laho mangulahon tugas on? Memang borat do huhilala mangulahon on sude. Alai ingkon huulahon do i. Tutu do i, Tuan. Alai ingkon diurupi Jahowa do ho. Ndang boi holan mangasahon gogom. Pasti diurupi do ho, asa barani, marbisuk jala margogo. Ahu pe hea do borat huhilala mangulahon tugas sian Jahowa. Alai didok Ibana do, unang ho mabiar, Ahu do donganmu. Alai kan langsung do Jahowa mangkatai tu ho, Jeremia. Boha ma cara ni Jahowa mangurupi ahu? Adong do dipaboa si Jeremia tu ahu, taringot surirang na jolo, tingki dibahen Raja Jerobeam mesba di harajaon utara. Disuru Jahowa ma sahalak naposona sian Juda tu Betel. Di tingki i jongjong ma si Jerobeam di jonok ni mesba i, laho manutung pelean. Dung i, joujou ma naposo ni Debata i dompak mesba i. Ale langgatan, langgatan, songon on do hata ni Jahowa: Ida ma, tubu do sogot sada anak pinompar ni si Daud, na margoar si Josia. Ibana ma mamelehon di atasmu angka malim na pasahathon pelean tu ganaganaan. Jala tutungonna ma holiholi di atasmu. Jadi, unang mabiar ho tuan. Pos ma roham tu Jahowa, songon ompunta si Abraham. Mangkatai do tong Jahowa tu ahu. Didok Ibana: Ripashononku ma angka Baal sian inganan on, dohot goar ni angka malim ni ganaganaan rap dohot angka malim na so sintong. Uhumonku ma angka pamimpin, angka anak ni raja, dohot sude halak na marpangkean songon bangso na asing. Ndang tarbahen peraknasida manang serenasida paluahon dirinasida. Pasudaonna ma nasa debata sileban sian tano on. Sapan, nga tahancurhon be angka patung Baal i. Sonari porlu do tapadenggan bagas joro. Nga marpulu taon i ndang diurus. Setuju do ahu, Tuan. Jumpangi ma sintua ni malim Hilkia. Suru ma dipapungu sude hepeng na diboan tu bagas ni Jahowa. Lehon ma i tu angka halak na mangaradoti angka ulaon i, asa dituhor nasida angka hau dohot batu. Denggan ma i, Tuan. Alai ise ma na mangetong hepeng i? Si Sapan ma? Ndang pola jo ah. Ndang porlu dietong sadia hepeng na masuk tu nasida. Porsea do hita tu halak i. Olo, Tuan. Diulahon hami pe i. Tingki naeng marujung ngolu ompungku, ditaringoti ibana do bagas joro. Sai huingot do hatana i. Atik boha sada tingki boi hupauli bagas ni Jahowa. Sonari ma tingkina. Hilkia, ai aha i? Sapan, adong dapothu buku patik sian bagas ni Jahowa. Ah, buku patik? Ndang hea dope hujaha patik bagian on bah. Boan ma on. Lehon ma tu Raja Josia. Molo nga ro annon barani, boi ma langsung tabaen rencana dia na laho takarejahon. Alai piga-piga barang ndang ro dope. Molo nga sahat sude minggu na ro, pintor taatur ma. Tuan. Sapan, nga boha, denggan do sude? Nunga diulahon angka naposom sude songon rencanam. Dipapungu do sude hepeng na adong di bagas ni Jahowa. Nga dilehon be sude tu angka baoa na mangaradoti ulaon i. Denggan ma. Adong dope na asing? Adong, Tuan. Nangkin dilehon malim Hilkia buku on tu ahu. Buku aha i? Buku patik ni si Musa do ra on, Tuan. Jahahon ma jo. On do aturan dohot uhum, angka na ingkon ulahonmuna, ingkon dihancurhon hamu do sude inganan pamelean tu debata na asing, na di atas dolok manang di atas robean, manang di toru ni saluhut hau na balga. Ingkon dirumpakhon hamu do angka langgatan nasida i, jala hancurhon ma tugu pamelean ni nasida. Jala ingkon tutungonmuna angka sisombaon ni nasida dohot api. Jala hancurhon ma angka ganaganaan ni nasida. Jala ingkon hapusanmuna do goar ni debata ni nasida sian inganan i. Laho ma hamu, jumpangi ma si Hilkia, asa disungkun tu Jahowa taringot hata na disurat di buku patik i. Nunga tarima situtu Jahowa, ala ndang diulahon angka ompungta parenta ni Jahowa na disurat di buku patik i. Tajumpangi ma panurirang Hulda di Jerusalem bagian paduahon. Hudok be tu si Hilkia asa disan hita pajumpang. Songon on ma hata ni Jahowa, Debata ni Israel: Paboa hamu ma tu baoa na marsuru hamu manopot ahu. Paroonku ma jea tu huta on dohot tu pangisina, hombar tu na tarsurat di buku i, naung dijahahon di adopan ni raja sian Juda. Ala nunga ditadingkon nasida ahu, jala dibahen nasida pelean tu angka debata na asing, jala gabe tarrimas ahu, ingkon huusehon do rimashu tu inganan on, jala ndang boi be sundat i. Alai anggo tu raja sian Juda, on ma didok Jahowa Debata ni Israel: Ala nunga ditangihon ho hatangku, jala dipaunduk ho dirim di adopan ni Debata, nunga pola diribak ho pangkeanmu, huhut tumatangis di adopan ni bohingku, ahu pe nunga hutangihon ho. Dame ma ngolum sahat tu na marujung ngolu ho. Jala ndang idaonmu be angka jea na laho bahenonku tu Jerusalem. Mauliate ma tu Jahowa ala asi ni rohana. Jala ndang jadi ripashononna hita. Papungu ma angka pamimpin ni Juda dohot Jerusalem, asa ro nasida tu bagas ni Jahowa. Sai ingot jala tangihon ma sude hata on na hutonahon tu ho, asa sonang ho dohot pinomparmu saleleng-lelengna. Molo diulahon ho na denggan dohot na tigor di adopan ni Jahowa Debatam. Dung disiaphon Jahowa Debatam angka bangso parbegu i na laho sitopotonmi, unang sungkun hamu taringot debata ni nasida gabe nimmu, songon dia do bangso on manomba debata ni nasida? Angka na dihagigihon Jahowa do na dibaen nasida laho manomba angka debata i. Gari anakna dohot boruna ditutung nasida do gabe pelean tu debata ni nasida. Molo adong hahaanggim, manang anakmu, manang borum, manang istri na hinaholonganmu, manang alealem, marsibuni mangelaela ho, mandok songon on: Beta, tasomba ma angka debata sileban. Unang ma oloi, jala unang ma tangihon ibana. So tung gabe asi roham mangida ibana, jala so tung dilindungi ho ibana. Alai, ingkon bunuonmuna do halak sisongon i. Pasangap ma Jahowa Debatam marhite mangarayahon Paska di bulan Abib. Ai di tingki borngin di bulan i do dipalua Ibana hamu sian Mesir. Ingkon dilehon ho do pelean di ari Paska tu Jahowa Debatam, di inganan sipiliton ni Jahowa, bahen inganan ni goarna disi. Beta ma, tabahen parpadanan tu Jahowa Debata na sintong, laho patuduhon na taoloi do hatana on. Jahowa Debata na marhabangsa di banua ginjang. Amen. Amen. Boan ma i tu rura Kidron, asa dibakar. Hancurhon ma Topet, asa ndang adong be angka halak na mambakar anakna manang boruna. Godang nai dope na ingkon taulahon. Diurupi Jahowa do hita. Tahancurhon ma sude inganan pelean tu ganaganaan. Tapamate ma sude na manomba ganaganaan i. Molo nga tapaias sude na di Juda, tapaias ma muse angka kota na di Samaria. Serang! Angka kuburan ni ise do on? Kuburan ni angka sisomba Baal do i, tuan. Buat angka holiholina i, bakar ma i di mesba na dibaen Raja Jerobeam. Dung i hancurhon ma mesba i. Molo i, kuburan ni ise i? Kuburan ni naposo ni Debata do i. Ibana do na paboahon surirang taringot ho. Pasombu ma. Unang tahahua holiholina. Bapa. Eh, Raja Josia on, nga sarupa ho songon ompungmu. Gabe mangalo do anakku ibaen ho. Ndang toho i. Huboto do, holan Jahowa do na sintong. Ndang marguna Baal i, Bapa. Boasa ma disomba ho i? Ndang marguna nimmu? Asa diboto ho, tumagon ma nian, hubangkar ho na jolo. Ndang boi be. Ndang adong be na boi manutung gellengna. Nga dipaias si Josia sude. Tuan, nga taulahon be sude songon na tarsurat di patik i? Adong dope sada nai na ingkon taulahon. Suru ma sude rakyat asa mangarayahon Paska tu Jahowa, songon na disurat di buku parpadanan i. Boha molo ndang boi dilehon nasida pelean? Angka birubirungki ma lehon asa dipelehon nasida. Denggan ma i, Tuan. Nunga leleng ndang tarayahon Paska na balga sisongon on, sian jaman ni angka panguhum. Sai ingot jala tangihon ma sude hata on, na hutonahon tu ho, asa sonang ho dohot pinomparmu saleleng-lelengna. Molo diulahon ho na denggan dohot na tigor di adopan ni Jahowa Debatam.